PCIC ho SNI detein membru ICCTL na'in-rua ne'ebé utiliza Facebook Rina Costa, insulta kardeál no bispu sira iha rede sosiál. Polísia Sientífika no Investigasaun Kriminál ho ekipa Servisu Nasionál Intelijénsia, SNI, detein membru Igreja Katólika Karizmátika Timor-Leste, ka ICCTL, na'in-rua ne'ebé alegadamente uza ID falsu iha Facebook ho naran Rina Costa, hodi insulta Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, no Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, iha rede sosiál. Diretór Nasionál PCIC, Vicente Fernandes e Brito, lori suspeitu na'in-rua hodi aprezenta ba kardeál hodi husu perdaun ba sira-nia hahalok. Ho insultu sira ne'ebé sira lansa iha rede sosiál, nune'e PCIC hamutuk ho SNI hetan asesu no hola kedas medidas hodi halo detensaun ba suspeitu sira-ne'e, tanba uza Rina Costa hodi halo injúria no insultu kardeál no bispu sira. PCIC, ita prosede detensaun ba sira na'in-rua em relasaun ho postingan iha Facebook ne'e. Postingan ne'ebé informasaun ida-ne'e, ou redasaun ida-ne'e, ita bele dehan kategoria para além de preokupasaun públiku nian, i bele konstitui ba krime ida diskriminasaun relijioza ne'e, mas iha prosesu investigasaun. Portantu, andamentu iha prosesu elabora autu notísia de krime no remete ba Ministériu Públiku, tuir regras prosesuál ne'ebé iha. Durante prosesu identifikasaun, sira na'in-rua sente preokupasaun, preokupa loos sira-ninia seguransa rasik, ou mós preokupasaun ba sira-ninia, sira sente katak sira-nia konduta, sira-nia hahalok ne'e la'ós de'it nia impaktu ne'e kontradís ho ita-nia lei, maibé iha mós ninia konsekuénsia em termos de relasaun ho komunidade, relasaun ho igreja. Entaun, sira solisita ba iha autoridade PCIC para que fasilita, se posivel, atu enkontru ho amu bispu, amu kardeál, tanba ne'e maka sira-ninia pedidu, sira-ninia hanoin ne'e, ami informa ba amu bispu, kardeál, iha loraik ida-ne'e, prontu atu bele hamutuk ho sira na'in-rua, i ha'u hanoin ida-ne'e oportunidade di'ak, oportunidade ne'ebé maka bele fó vantajen em relasaun ho solusaun mais abranjente. Iha dalan legál nian, iha mós dalan administrativa em relasaun ho ligasaun ho Kámara Ekleziástika ida-ne'e nian. I kona-ba ida-ne'e, asuntu ida-ne'e ne'e la'ós buat ida akontese ohin, kuaze tinan rua ka tolu ona nia laran, ida-ne'e sai preokupasaun ida sarani barak ninian. Preokupasaun ida sarani barak ninian, tanba difamasaun sira ne'ebé dala barak hasoru ami sira ne'ebé naulun Igreja Katólika ninian. I hasoru ha'u rasik, dala ruma hasoru mós Bispu Maliana, hasoru mós Bispu Baucau ninian. Sarani sira bele barak sempre husu ami, oinsá kona-ba ida-ne'e, amu sira halo saida. I loos duni durante ne'e ami mós la nonook, ami pernah hakerek karta ida ba iha parte PCIC ninian, ne'ebé la'ós husi ami na'in-tolu, maibé husi chat ninian, sekretariadu sira dirije karta ida hodi fó hanoin, hodi haree ba prosesu ida-ne'e. Entaun buat ne'e la'o hanesan ne'e hela, to'o ohin ha'u simu mensajen dehan katak atu hasoru ita-nia maluk na'in-rua hakarak atu hasoru ha'u, ha'u disponivel, ha'u prontu, hakarak atu rona, atu hasoru, tanba durante tinan tolu nia laran kuandu buat ne'e la'o hela ne'e, ha'u mós iha duni dezeju ida-ne'e hakarak atu hasoru duni. Hasoru hakarak atu hatene dehan razaun saida. Saida mak iha kotuk, saida mak sai kauza ba hodi halo be insultu sira-ne'e, difamasaun hirak-ne'e hotu la'o ne'e, kona-ba ami halo sala saida, ka buat sai razaun saida mak hodi hala'o buat hirak-ne'e hotu. I hodi rekoñese sira-nia arrependimentu hotu sira ne'ebé sira halo, i ha'u dehan de'it buat ida ba sira na'in-rua, di'ak husu ho haraik an, se bele, se ita-boot na'in-rua mak autór duni ba ida-ne'e, ho ida-ne'e ita para ona ho liafuan insultu malu, tolok malu, ko'alia aat malu iha média. Portavós ICCTL husu deskulpa ba parte igreja no rekoñese katak durante ne'e sira mak utiliza ID falsu Rina Costa hodi halo insultu iha rede sosiál no promete ba oin sei la repete tan sira-nia hahalok. Katólika Karismátika Timor, ICCTL, durante tinan rua resin ona, i ha'u nu'udar portavós. Ha'u nu'udar portavós, i komu iha média ema hanesan insulta malu, ko'alia aat ba malu, i horiseik besik ba, ha'u koopera para ha'u mai ko'alia, ohin mós ha'u husu ba PCIC, ami tenke hasoru malu ho ita-nia aman, ita-nia Na'i Santu Bispu no Kardinál Dioseze Dili nian, atu bele ko'alia hanesan husi fuan ba fuan, ami nu'udar oan, nu'udar alin, ami tenke mai ko'alia duni ho ami-nia aman, ita-nia aman, nu'udar sarani Katólika Timor nia aman, ami tenke mai ko'alia. Ko'alia kona-ba hanesan servisu PCIC ninian, i ne'e tenke la'o ba oin, tanba buat hotu-hotu saida mak akontese iha Timor, ne'e tenke tuir prosedur lei ninian. Maibé, ami atu hatete katak, ha'u nu'udar portavós, saida maka durante ne'e ha'u-nia ema sira ko'alia, ou karik ami maka sala, ha'u husu deskulpa ba sarani sira hotu, ba padre, madre sira hotu, katak ita ema sala-na'in, i sala-na'in ida maka ami duni, ICCTL. Ha'u agradese, tanba ohin oportunidade ne'e bele fó ba ami, ami bele hasoru ita-nia aman, ita-nia bispu, Dom Virgílio, ema iha fatin ida-ne'e, i ha'u atu hatete mós katak uluk ha'u hela iha ne'e, durante tinan rua resin hamutuk ho amu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, i ohin ha'u hakat fali mai, ha'u hanesan nu'udar oan ida, ha'u mai husu deskulpa, tanba nu'udar portavós iha devér morál boot ida, atu bele sai sé-sé de'it mak halo sala iha ami-nia grupu mós, ha'u maka tenke hamriik iha oin atu husu deskulpa. Enkuantu husi parte PCIC, sei halo prosesu ba sira na'in-rua, hodi submete ba Ministériu Públiku hodi prosesu tuir lei, no sei kontinua buka tuir mós suspeitu sira seluk ne'ebé envolve iha ID falsu sira, hodi insultu no trata líder sira. Daudaun ne'e autór na'in-rua ne'e detein hela iha sela Polísia Investigasaun Kriminál hodi kumpre oras 72. José Mendes, Juliana Maria, GMN.